Муза – бұл қазақ платформасында жанды дауыста фонограммасыз айтылатын бірегей жоба. Муза – бұл таңдалған қонақпен түсірілім алдында ән тыңдап LifePoint-тің қолдауымен шырқалатын үздік әндер. Ойбай, сөйтіп алғаш рет сахнаға шығып, таспаға болам деп, позорым шыққан көрші. Теле жүргізушілікпен танылған алғашқы қонағымыз біздің талғам мен талапқа көне ме? Бірге көрейік. Сізге реклама жасақ. Я, бүгін әне бізде оркестрымыз. Я реально не ожидала, что вот такая подготовка. И мне так стыдно и неудобно, что все вы ждали меня. Вот реально, мне неудобно. Ең басы, енді студияға барып там отрепетируем. Все нюансы полностью сізге бүкіл енді бетін ашамыз. Как это все будет, сіздің партияңызды бәрін, и будем записывать. Ну давайте, бірақ бар ғой да заранее айтып қояйыншы, ужасно болса дизлайк қоймаңыздаршы, все равно лайк қойыңыздаршы, пожалуйста. Сендей ару жоқ, саған қарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой менің тек саған қарағанымды, қалағанымды. Сендей ару жоқ, саған қарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой мені тек саған қарағанымды, қарағанымды. Сендей ару жоқ, саған қарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой менің тек саған қарағанымды, қалағанымды. Түсін алмай кейде мен сені қаламын, өшір алмай сені түбімнен санамның. Баламын, мен әлі барлығым түсінбейдің, көз алдымнан кетпей қойды сенің сұлу сол бір кейпің. Түсін алмай кейде мен сені қаламын, өшір алмай сені түбімнен санамын. Баламын, мен әлі барлығым түсінбейдің, көз алдымнан кетпей қойды сенің сұлу сол бір кейпің. Сендей ару жоқ, саған қарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой мен тек саған қарағанды, қарағанымды. Саған қарағанымды, қалағанымды. Кетші әрекет арағым, бағындыр алмай мен сені өз-өзіме барамын. Ағашты қайысқан бір майыспайтын сабағым, қалай ғана сен өзіңді менің жоғары сен санадың. Кетші әрекет арағым, бағындыр алмай мен сені өз-өзіме барамын. Ағаштың қайысқан бір майыспаған сабағым, жоқ саған қарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой мен тек саған қарағанымды, қарағанымды. Сендей ару жоқ, саған қарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой менің тек саған қарағанымды, қалағанымды. Айтқан сөзді ұқпайсың, тілімді алсаң ұстайсың, қалағанымды, қалағанымды. Маған осы айтқан сөздеріңнің керегін не? Қатты тиіп кеттің сен менің жүрегіме. Өзіңді биік санадым, бірақ бүгін менсіз өмірің бос қой қарағым. Сендей ару жоқ, саған қарсы қару жоқ.